uma kufika bafunde sikhule sakuhlala kulesize ngolwazi on Matakane usivi on Vukani This is Masenzi Bay 14 ngoku phambi kobana kubethe intsimbi sincokola noDr Swayo i-dentist yena namhlanje ke sijonga ke i-effects of smoking and it's a pleasure to have you on board. Good morning and thank you so much for joining us. Man, ndiyabulela bhuti, andazi noma ilayini yami imbi okanye ilayini yakho na imbi kabi khona. Eyami iline embi. I'm not sure if we are struggling ukundiva kuqala lakho wena. Ndikuva umane uqhawuqhawuka kodwa singaqhuba mthumane uba uyandiva kona kwicala. Masiqhube because ndikuva kakuhle mna but ke ungabi ne-stress wena ndim unengxaki. Ungancakasana i-effects of smoking in oral cavity. Zithini as effects, doc? Okay, enkosi Mchumana, mandibulise apho kuwe e-studio, mandibulise nabaphulaphuli bakho. Ndiyabona nexesha selisikile ngenxa yale network. Mchumana, namhlanje sizodiscussa into zokubana icuba lenza ntoni emlonyeni wakho. Ndiyazi abanye abantu bacinga uba xa utshaya balala nto ukubana okay xa utshaya icuba lenza ingxaki emzimbeni qha. Ndifuna ukuchaphazela nasemlonyeni uba icuba liyayenza ingxaki emlonyeni which are health issues kahle kahle ezenzekayo emlonyeni wakho. Sasike sanale topic before, but the reason ndifuna uba siphinde siyivisite is because I feel the need yokubana abantu abakazazi kakuhle ezi zinto ezi. So uzawuchaphazela loo nto namhlanje. Ndizawuqala ke Mchumana ndisho excuse me. Icuba siyazi into yobana xa utshaya icuba ufunxa ulamsi ungene ngaphakathi emlonyeni. So lamsi lowana unento eyenzayo phaya emazinyweni uba adiscolorishe amazinyo, atshintshe ikhala, amazinyo akho ufike ngathi abrown apha ngaphambili, ingakumbi lawa ngaphambili abe mabi. Esaa steni esiyana ke asisuki nange-toothbrush. Esiya steni funeka uyokwenza i-bleaching uze usisuse okanye funeka uyokwenza ii-veneers ukwenzela uba ususe laa discoloration. Phinde futhi icuba lenza i-staining apha emazinyweni, ingakumbi apha ngaphakathi. Ufike umntu engathi unentshongo apha ngaphakathi. Ufike ngathi uneento ezimnyama ezilapha ngaphakathi emazinyweni, ingakumbi phaa kulaa ndawo kudibana khona izinyo negama, ngoba laa msi lowana ufike uhlale phayana then wenze laa nto ubana umntu ke ngoku abe namazinyo amnyama. Enye into Mchumana, laa nto ngamlomo onukayo. Bazawuyazi abantu abatshaya okanye abantu abahlala nabantu abatshaya into yobana icuba liyawunukisa umlomo and umlomo onuka kakubi ayonto erayithi leyo. Yayibona. Enye into Mchumana into yokubana icuba lenza umlomo ube dry, and once umlomo ube dry uzawuba neengxaki, uzawuba prone to infections, uzawuba prone to ilantuka ukubola kwamazinyo, because amathe emlonyeni abalulekile, ayadinga into yokubana ahlale ethini umlomo uwenze ube moist so that ke ngoku ungazuba nazo zi-infections ziba khona emlonyeni, ngoba amathe kwalapha kuzo anee-properties phaa kuzo ezipreventa ii-infections, ezipreventa ukubola kwamazinyo, because aqinisa amazinyo amathe aphinde futhi apreventa nee-infections emlonyeni. So xa ungenawo amathe ngenxa ye-dry mouth eyenziwe kukutshaya kwecuba uzawuba nengxaki emlonyeni, uzawuba nee-infections emlonyeni ubolelwe nangamazinyo. Enye into Mchumana, sesaa sifo sinyusa ii-chances zokubana ube nesaa sifo see-gums sithi yi-periodontitis. Esaa sifo sidla ii-gums, sidla amazinyo, sidla ii-attachment eziyana zamazinyo, zitye nethambo eliya libambe izinyo. Ufike umntu enamazinyo alusi. Uyawuqaphela ebantwini abatshayayo for a long time banayo ingxaki namazinyo alusi, ngoba kaloku banesi sifo bathi kusithiwa sithi yi-periodontitis esi-increaswe, andithi icuba sikhoza esaa sifo but si-increasa ii-chances zokubana ube nesaa sifo. Uyaqonda wena Mchumana. Enye into, icuba lidileya i-wound healing. Phaa kulo icuba line-nicotine. Laa nicotine leyana inengxaki nokwenza into yokubana ii-blood vessels ezisemlonyeni, uyawuyazi uba emlonyeni umntu une-blood vessels zihamba imithambo. Ii-blood vessels eziyana iyazinciphisa, zinciphe ngokwesayizi leyana, zinciphe nangelaa kuba i-lumen le ye-blood vessels, ukuvuleka okuya kwazo kube kuncinci. So that compromises i-blood vessel ke ngoku. That means igazi aliyi kakuhle ke ngoku, compromise i-blood supply, I mean i-blood supply ayiyi kakuhle emlonyeni wakho. Remember, we need blood for wound healing, we need blood for tissue perfusion, we need blood emlonyeni into yokubana izinto zihlale ziyi-in good state emlonyeni. So icuba yona linciphisa ilaa nto ukuvuleka imibhobho leyana ye-blood vessels, then igazi lingafiki kakuhle emlonyeni. Ufumaniseke uba umntu noba ebe-undergoe i-surgery okanye bekhuphe izinyo, uyaqonda,
i-wound healing yakhe ichaphazela ithathe ixesha elide to a point ade umuntu ade abe ne-infection because kaloku that wound healing is delayed ngenxa yobana i-blood vessels okanye i-blood supply kulaa area is compromised. Enye into mchumana which is very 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 important i-oral cancer. I-oral cancer ke mchumana iqala njengesilondana nje esincinci esingekho buhlungu, naso apho siva khona asuziba buhlungu but sibe sihambela wena ungasiva uba okay siyahambela, sibe sikhozwe kokutshaya icuba because icuba line-carcinogens. Ii-carcinogens zizinto ezenza ikhensa emntwini, so icuba li-dangerous ngezo zinto mchumana. That's why bendirhala namhlanje siphinde sichaphaze. So ndenza uba umntu otshayayo, uba ukhona umntu otshayayo ozaziyo uba uyatshaya and kudala etshaya, makaye kwagqirha akayotshekisha into yokubana akho ngxaki ezikhoyo na ezenziwe lela cuba ngeli xesha ebetshaya ngalo, ingakumbi ikhensa which is very dangerous engaspreda iqale from emlonyeni ichaphazele umzimba wonke. So that is why bendirhala siyivizithele le topic again mchumane. Next week ndicela upropose into yobana yasemlomeni. Uqhawukile mchumane, Ndifuna sijonge khange ngoku ndithi next week I'm proposing into yobana ndicela sithethe about i-cancer yomlomo and nobungozi bayo. Okay, akunangxaki mchumane. Okay, here's another question from me. Ndiyafuna into yobana sijonge indaba ye-immune system for umntu otshayayo. Yes, okay Uzawuthi mchumane. u-medical doctor utshaya unyusa i-risks zobana i-immune system yakho ingabi nawo amandla okulwa nezifo ezithi zibe ziyakuhlasela. So how does it affect le area yasemlomeni indaba ye-immune system e-weak because wena you decided into yobana uzaba yintshayist? Khumbula mchumane, xa sithi immune system ayikhethi uba okay immune system yomlenze, immune system yesisu, immune system ngumzimba wonke, immunity yomzimba wonke. So njengoba nditshilo eli cuba eli li-increasa ii-chances zokubana ube nesi sifo sithi periodontitis. That means ke ngoku amajoni omzimba, into eyenzekayo xa utshayayo ayancipha emzimbeni and ke ngoku once ube nesi-periodontitis la majoni omzimba ubusewuhleli unawo, instead uba akuprotekthe ngawo avese atheke because acinga uba fanuba ngoku ingathi kunezinto ezingenayo emzimbeni, so zi-interpreta ezaa zinto zenziwa lela cuba as if ke ngoku zizinto ezirongo. Yes, but ke ngoku zi-atheke nala anormal womzimba. So zama uthi icuba li-increasa ezo zinto zobana umntu abe ne-immune system not only emzimbeni but also nasemlonyeni, umntu abe prone to infections because amajoni omzimba acompromise ngenxa yokwenziwa licuba. Umntu ufumaniseke uba ngoku uzaba nezifo i-candidiasis nezinye nee-cancer ezi sizibalayo. So iyayenza loo nto mthumana i-immunity ndizama uthi ayonto ekuthiwa okay iseparate yomlomo, iseparate yomzimba, immunity yinto eyi-one. What? Doc, xa siyivala wethu ndiyafuna unika amazwi okugqibela. There is someone who is currently listening at home. Bayatshaya as basithetha. So I want you to tell us and abaphulaphuli into yobana if you decide to continue utshaya, these are the consequences always along the way of indlela yakho. And ezi zinto if ever mhlawumbi wena ubungumntu obetshaya and ndiyaqhawuka ne ngoku ndifuna uyeke utshaya, so zeziphi isteps endinokuzenza ukugwema? Awungibambi ne? Okay, it's fine ke doc, masiyivale wethu if awungibambi kwelo cala lakho because I am experiencing network problems on my end. Enkosi kakhulu wethu, masibulele kakhulu ngexesha lakho, ube ne-weekend emandi. Ndiyabulela mchumana nakuwena abaphulaphula, enkosi. Wathraza uDr Bulumko Phoswayo ngenxa yenetwork ke kunyanzeleka into yobana ke masizithobe apha i-emele zethu. Imizuzu masiyenze beyi-10 ngoku phambi kobana kubethe intsimbi ka-10 o'clock. Still to have uNathi Cebo. It's Friday, so hey, just over a slice of pizza. You don't want to miss that conversation. Ukaya is up next with the news.